Ini selamat datang Desa Wisata Medowo. Nah, ini kita mungkin sudah dekat kalau nyampe sini teman-teman. Kan ada apa ya nih, gazebo atau toilet. Tak kira gazebo mas. Ternyata toilet teman-teman. Ternyata toilet, tak kira gazebo. Menanjak lagi, menanjak lagi. Sudah mulai nampak panorama alam yang cukup indah teman-teman. Nah ini belok kiri mas ya, Pasar Kandangan, kanan lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman di channel kami Tiga Sedulur. Aku tadi memulai perjalanan dari Pasar Kandangan teman-teman. Pasar Kandangan ambil yang ke arah Wonosalam ya tepatnya ini. Ini aku menuju ke wisata apa? WBG atau kepanjangan dari wisata Bukit Gandrung Tanggul Asih yang terletak di Desa Medowo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri. Ini lurus, ini aku pakai Google Map, kebetulan juga belum pernah ke sini teman-teman. Jarak dari Pasar Kandangan tadi untuk ke Bukit WBG ini kurang lebih 10 km teman-teman. Sedangkan dari Kediri kota sendiri kalau aku map tadi berjarak kurang lebih antara 49 km. Sedangkan buat teman-teman yang dari arah kota Jombang untuk ke Bukit WBG ini yang terletak di Desa Medowo, Kecamatan Kandangan ini berjarak kurang lebih berapa ya? 33 km teman-teman kalau nggak salah. WBG ini sendiri adalah tempat wisata perbukitan teman-teman, dengan panorama alam, bisa melihat view wilayah di Kabupaten Jombang, wilayah Kabupaten Kediri dan Malang. Karena lokasinya memang yang berbatasan dengan 3 kabupaten tersebut. Dari sini juga terdapat apa ini? Banyak spot foto kekinian, instagramable. Jadi buat kalian-kalian, buat teman-teman yang suka selfie, yang aktif di media sosial, WBG ini bisa menjadi alternatif pilihan kalian teman-teman, untuk menambah koleksi pribadi, menambah koleksi foto yang instagramable, yang kekinian. Ya buat teman-teman yang mungkin belum subscribe, boleh dong di subscribe biar teman-teman nanti gak ketinggalan ketika aku upload video baru teman-teman. Upload video baru tentang wisata-wisata yang menarik atau tempat-tempat menarik, tentang riding motor, gowes, yang pasti dengan view-view alam yang indah dan keren-keren seperti ini. Setengah hutan jati di sini teman-teman. Arah ke Bukit Gandrung yang terletak di Desa Medowo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri.
belok-belok, sudah mulai berbelok-belok teman-teman di sini. Jalan untuk mencapai ke Bukit Gandrung WBG. Iyalah sih mas. Oh, di sini banyak hutan jati teman-teman. Kayak di mana? Di Lengkong ya. Kalau Lengkong itu hutannya sebagian besar lahan pegunungan di sana ditanami jati seperti ini. Wih, jalannya halus tapi cukup menikung teman-teman. Suasana di sini cukup sejuk teman-teman. Kiri kanan kita hutan jati. Jatuh mas. Gerang kilo mas? 3,5. Kalau di map dari sini masih kurang 3,5 km teman-teman untuk masuk ke kawasan wisata WBG, wisata Bukit Gandrung Tanggul Asih. Kalau aku lihat di Google tadi, WBG ini sebetulnya dulunya adalah teman-teman apa peninggalan. Oh, ini ada selamat datang desa wisata Medowo. Nah, ini kita mungkin sudah dekat kalau nyampe sini teman-teman. Medowo. Kalau aku lihat di Google tadi teman-teman, WBG ini dulunya pernah dipakai apa? Penjajah Jepang ya waktu itu sebagai tempat pengintaian dari Malang. Jadi untuk mengintai pejuang kita, pejuang bangsa Indonesia ketika mau memasuki apa? Wilayah Kabupaten Kediri. Karena di puncak Bukit WBG ini terlihat jelas mungkin ya, dari atas terlihat situasi dari Malang, dari perbatasan Jombang terlihat di sini. Makanya kenapa dipakai oleh tentara Jepang waktu itu sebagai tempat untuk mengintai musuh yang mau masuk ke wilayah Kabupaten Kediri. Dari sini sudah mulai nampak panorama alam yang cukup indah teman-teman. Walaupun agak mendung sedikit. Wah, dengan suasana seperti ini, wah, kiri kanan kita seperti ini. Kondisi jalan juga cukup lebar, cukup halus untuk mencapai ke tempat wisata ini. Ini nanti mas. Oh, ini ada pertigaan desa apa tadi? Tanggul Asih 1 km. Oh, itu ada petunjuk WBG Tanggul Asih. Kita belok kanan. Habis ini kiri mas. Oh, belok kanan, belok kiri. Tetap semangat. Oh, ini mas 1 km wisata WBG Bukit Tanggul Asih. Oh, ini teman-teman. Kita mau nyampe ini. Dari sini masih 1 kilometeran, cuman medannya mungkin mendekati lokasi ini agak menanjak tadi ya.
waktu aku lihat di Google tadi. Seperti ini, mendekati kawasan wisata WBG. Kondisi jalannya agak sempit teman-teman. Lurus mas ya? Oh iya lurus mas ya. Terus oh seperti ini. Oh lurus. Ini mobil juga masih bisa teman-teman, mungkin cuman harus agak berhati-hati karena mendekati lokasi ini kita memasuki kawasan perkampungan permukiman warga sini. Jadi mending berhati-hati, nggak usah ngebut. Oh ini yang nanjak mungkin teman-teman. Ya ini nanjak mas ya. Oh nanjak sedikit ini teman-teman, tapi sudah di beton. Oh ini ada mobil, kita harus berhenti persimpangan karena memang kondisi jalannya juga cukup sempit. Enggak satu arah ya berarti mas ya, paling ya? Enggak ya? Enggak satu arah ya berarti ya? Oh jadi memang nggak satu arah teman-teman. Jadi kalau mobil berpas-pasan ini harus ekstra hati-hati karena memang lebar jalannya agak sempit teman-teman. Oh, menanjak sempit. Nah ini wisata Bukit Gandrung Tanggul Asi 50 meter. Nah ini kita mau nyampe. Oh ini teman-teman. Ah depan itu mungkin. Wah lumayan keren. Oh ini depan ada apa ya nih? Gazebo atau toilet. Tak kira gazebo mas. Ternyata toilet teman-teman. Ternyata toilet, tak kira gazebo. Oh ini parkir mobil mungkin kalau waktu ramai pengunjung, mobil parkir di bawah sana tadi mungkin. Wah, menanjak lagi. Nah depan itu mungkin teman-teman WBG belok kanan. Wah ini. Oh masih proses pengerjaan paling begitu. Iya bener ya tadi. Oh iya itu teman-teman WBG. Alhamdulillah nyampe teman-teman. Nah seperti ini kondisi WBG. Kesel mas? Kesel kak? Oh cuma capek ya. Nah itu WBG teman-teman, kita sudah nyampe. Alhamdulillah. Ngopi dulu ya.